Bon, voalohany mbola tsara antsika jiaby. Juste zagny no ifélicite antseniky Christian Afakanjo. Christian Afakanjo zalahy olo franchement izy koa député jiaby karaha io a Madagasikara mandroso, tegna mandroso volanko aminareo zegny. Nimoaly izy à l'hôpital, niany izy mivolagna. Ary izy tsy mahavozo fitondragna io. Zegny anareo mitady leader, za mivolagna aminareo zegny, Christian Afakanjo io olo tsotra volanko aminareo zegny. Ka ianareo izy mamaly téléphone. Karaha fombany Jean-Luc Javolojara. Peu importe l'heure, mamaly téléphone olo. Franchement, izy koa Christian Afakanjo, anareo mitady leader zegny, igny ny leader mety atao hoe vrai leader. Azonareo, anareo amin'ny faritra jiaby magnantogna Christian Afakanjo io. Fa io le vrai leader. Ary tsy mipipi izy, ary tsy mavozo izy, resaka fanjakana io. Ary tsy mavozo volanko aminareo zegny. Firy fois za mikoragna aminazy, des fois izy mihitsy mikeky za volanko aminareo zegny. Donc anareo zio mitady leader, tsisy excuse ka anareo io. Tsisy excuse eky. Volagna fa tsisy pitariky, ka ianareo Christian Afakanjo magnamia conseil anareo. Zay mbola tia tanindrazagna volanko, fôtony rô jiaby fa tsisy tia tanindrazagna. Bon, maintenant za mali François Labanane. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Azonareo zegny. Raha araiky volanko marigny ninao député Labanane. Tsy mila magnasa. Zegny fo raha araiky ninao marigny. Tsy mila magnasa. Fa avy amizay za. Anao mivolagna, anareo boka ivelany agny, izy koa matanjaka avia eto a Madagasikara, magnamboatra boka. Azonareo zegny. Anao député Labanane, anao tsy samborindreo azovy ny contre vahoaka malagasy. Azonao, vahoaka malagasy. Dikan'zegny, ino zay ka ianao mandeha mipody a Madagasikara, fitondragna tsy matanty démocratie. Azonao zegny, so anao mpamoriky. Anao mivolagna, maro olo magnasasa, re mandreny jiaby fa menitra mandeha bazary. Valiako anao. Anao ndraiky maro olo mitomagny aminay, o re mandreny jiaby mitomagny resaka fangalaragna tany nataony kamaradinao, olo magnamianao vola, Mamy Ravatomanga. Azovy nampidiky Mamy Ravatomanga anao Sibe, izy koa tsy anao. Ke tsy malahelo zay mahita re mandreninay io mitomagny aminay aty, mivolagna fa tsy rariny ka ato Sa le re mandreny mivolagna aminao fa menitra ro mandeha bazary. Fotiny avoa asasa. Eko tsy za vizenao, maromaro olo vizenao, fotiny za tsy magnasaboka volanko aminao zegny. Za tsy magnasanao. Anao amizay le mpamitika le vahoaka. Ary anareo vahoaka jiaby io mandeha amin'ny meeting ny Labanane. Anareo hypocrite, vendu. Fotiny fahitanareo izy nagnano indépendant, zio izy miaraka amin'ny fitondragna io. La plupart ny député jiaby io, zegny atiavako Christian Afakanjo volanko aminareo zegny. Izy koa magnano aminaka, magnano fo. Izy koa maray Christian Afakanjo nivadiky, za voalohany mivolagna Christian Afakanjo. Karaha zegny koa merany Diego. Izy koa maray mivadiky, za voalohany mivolagna rô. Fotony olo marigny, olo volanko aminareo zegny. Niano mivolagna, Christian Afakanjo boka miaraka amin'ny Siteny. Siteny, teo niaraka tamin'ny Andjirajoely. Za tsy de volagna Siteny loatra fa za tsy mahay problème ny Siteny, tsy hainao izy à gauche, tsy hainao izy à droite. Izy raha fivolagniny Christian Afakanjo mbola tsy tantiny Siteny miavita amin'ny volagna raha karaha zegny.
Azonao, pourtant si teny misy moyen plus que Christian Fakandro. Ah, donc anao député la banane, anao mivolagna tokony asanao ataova karaha ataony asany Christian Vakandro ataony io, tsy amezanareo télé izy tsisy problème aminazy. Vangeny raha comment ça un petit micro izy mipetraka ankilan'olo jiaby karaha tsy député aby izy. Azonareo, ankilan'ny vahoaka jiaby mijaly karaha izy. Maromaro ny volagniny to, tandrinesanareo vidéo nazy, ny partageoko vidéo nazy. Azonareo, donc anao la banane mivolagna tokony volagninao antreny i raha vitanao tamin'ny l'Assemblée nationale to. Ino raha vitan'ny député jiaby ao, anareo jiaby io tokony miala. Anareo jiaby io. Fotony fahitanareo fitondragna ty tsy manjary, tsy olo araiky mivolagna. Eran'ny Madagasikara fa mivolagna, apara anareo hypocrite volaniko zegny, mangalatra miaraka amin'ny fitondragna io. Olo zio fa mangataka midémissiony anareo fitondragna io. Fa tsisy raha manjary, tsisy raha pare raha ataonareo. Député Ninosibe, Ambilobe, regninareo izy mivolagna resaka pont-mavavy io. Tsisy araiky nivolagna. Izy koa Christian Fakandro député to, za fa mivolagna aminareo zegny, izy nitrangana. Azonareo, donc la banane, ninao fa anao boka faible loatra aminaka, tsy haiko karakory mamala anao fotony anao faible loatra, tu vois. Anao mivolagna raha araiky ary hoe anao fa vangoko rafale direct, tu vois. Anao tegna faible loatra boka anao. De tsy haiko mama olo faible karaha io boka za, tu vois. Fotony anao volaniko zegny vahoaka nagnadoso anao andeha samboriny fandrakana io. Azonao, fotony tsisy démocratie ao. Arrestation arbitraire zegny. Zava raha voany maire Diegonais, azovy député mitrangana izy koa Christian Fakandro mivolagna izy. Fa tsy rariny raha ataon'ny fandrakana ty volagniny. Tsy teny tsy regninareo. I bola réglage boka, ino volagniny Christian Fakandro ao? Fa voko vola loatra. Raha jiaby fa tsy haiko raha koa atao mandeha. Azonareo, donc fitondragna fa tsy manjary. Tsy haiko anareo vahoaka malagasy, surtout anareo jeunesse. Hitanareo fa rêvenareo angalarin'ny fitondragna ty. Anareo mila leader, Christian Fakandro leader anareo. Misy vidéo koa raiky nivolagna la France, la France, la France, la France. Anareo masaky mivolagna io amizay, aie tany misy anareo volaniko zegny. En France tany misy anareo. Fotony anareo nagnanasa ratry ta Madagasikara, nilefa en France, io anareo masaky mivolagna. Azonareo, misy ratry anareo, zegny za magnantogny capitaine Traoré volaniko aminareo zegny. Misy accord ataony la France miaraka dirigeant corrompu africain jiaby. Azonareo, karaha nao zio andeha angala crédit en banque. Azonao, la banque volagna 95% exemple tonaka. Anao mahita vola be igny, anao fa tsy mandinikeky, iny raha mety avoanao après. Zahavanareo antsendiky, accord ny passé la France, azovy ny adala. Araiky mivolagna, za mila vola betibetiky zio io fa araiky mivolagna, ok, zegny raha mezanao za, exploiteko oronao, exploiteko pétrolenao, exploiteko ranao jiaby. Fa anao mivolagna me za vola io. Or que vola azonao amizay, miliara vola azonao io, tsy volaminao mivahoaka, ino accord ny passenao tagny. Ino nazahoany andraduel nationalité français, tokony magnotany boka anareo. Nisy accord ny passeny tamin'ny la France. Zegny manambanimbany la France,
c'est zéro ça. Balayez devant votre porte d'abord. Zavanaro in, accord na ton dirigeant. Zing, Zamangatou, capitaine Traoré, ils volent basek. Que ce soit devant la Russie, que ce soit dans la France, que ce soit tous les Occidentaux, c'est gagnant-gagnant aujourd'hui. Arzav langzé, Zati pour la France, Zamilan Petra, Miarkam la table, am la France, les Occidentaux, mi négocier. Aznaro, Zamit mi négocier. À loin zam négocier, zami consulter en tant population. Karakor, metamnaro va tu metamnaro. Azno, fatizama azvola, vlanko en boire kolal ngesti, 5% andeng en boire kolal, le reste, abdir ko ngatin posnaka, andeng en boire chang ifela nany. Zebka, mbot mbazav lang naro. Mbot bazav. Fa tsenaro vlanko ze mandefa. La banane vulnga, ma vieti kanaro mangamboata. Ze en silence fuze mangamboata. Zavanaro, 4 milliards mande à Madagascar, bokam diaspora. Archi possible à Madagascar, mampitch que vola ze, is possible. Fa, la cha. Mitch kangatin kontini, mamravat manga, et son sbire. Voilà. Zavlang tu m'enten kabaro, za tu m'enten gastara. Fa atoku fomba karakora aeza quiz. Simple nakazeni. Anaro le mangalcha, anaro tu m'attente les démocraties vlang zeni. Ul manganun tsara ande afudnaro. Ul manganun tsara yang naro. Zeng vlanku isko fitunjanga. Mais se comportent comme des mafieux, des gangs corrompus. Atika vawoka mangan justicier. Atika timentimi adro. Nde tiendo, nde tiendo. Atika ti adro ami basi, arme. Atika yadro am la vérité, am vavatika. Aboka tika maso, in rachimanjari. In ranatondo chimanjari. Ati ze mavita mvulunga zeni. Foti nanaruany, zezio sulumbava vawoka naro. Zele sulumbava vawoka naro. Fati député tukun miala ro diabio, à part Christian Fakan, je mets entre parenthèses, cité. Isko ti, iro député zeni, tis masak mi vulunga o. Mar député boka varcha, tukun manjonga le fitunjanga yu. Fatis masak manjonga. Motion de censure, tiendo dikanzeni. La nativita tiendo dikanzeni. Mi votre budget tiendo dikanzeni. Mangala décentralisation, mia décentralisation, état fédéral, tien député zeni. Président. Karakol député. Tara o. Orke manungara diab la nativita. Karakol président. Tara fatu. Tu mets douce Madagascar président. Tu mets douce Madagascar. Karazinga tonaro. Donc la banane. Non, vulnga ze, ivelan vlank zeni, mialana ro diabo. Anaro mamun Madagascar. Président deng timila ulu lèche cul, lèche bot, misutrunoun vlang naro yu. Président milan vulnga bon, président, hey. Karakoro député, chimanjari zato président. Chimanjar, in chimanjar, zava la neti. Zava pone chivita, zava ra diab manunga. Alotka is a solution atika diaby. Fa anaronjek président mande mangan meeting anaronjak milume mivul tsara président hato karakor fianangan'olona diego ano sibe tsara fo président karakor tanin'olo tsara fo président or ke olo fa mitomagny ambady ko taninazy angalarin mamravatomanga io oava diego ko mamravatomanga ande ngalitra koa niany izy avo ano sibe volanko aminareo zegny amare izy avo sambava amare tuleara zay tany mety azahoagna vola idiran'io ary tsy tieny mampidiko lafa zegny problème mamravatomanga zegny affaire Apollo 21 fôty olaroe io tia agnano resaka volamena tsy tieny mamravatomanga izy ko
ny tokotokeny varavarana amin'ny Andry Rajoelina karakory président olaloha ety androboka affaire-tsika ataova gadray izy inventé dossier karaha zegny vao miarany Diego karaha zegny fa atsika vahoakany Diego mbola dindery tsisy araiky masaky mihetrika orika anareo mila leader amezako anareo Christian Afakandro io tsisy excuse eky ka ianareo izy fa maro olo mikaiky zao baka ka ianareo izy zay vao niaraka aminao Christian Afakandro ameza conseil zay fa tsy mandeha misolelaka député misolelaka igny mbo anareo koa misolelaka député agnatin'ny meeting labanany baka fa menitra olo tsy tia hita sora tsy tia hita sora aty olo miady resaka sakatria io agny ndraiky mandeha miaraka député labanany io volaniko zegny alô fa anareo fa amaray izy koa avanareo adipoko avy anao CBO fotony misy pour misy contre maromaro zala olo contre labanany io maromaro olo contre labanany io fot angalatra tanin'olo azovy olo tsy contre anao amizay député labanany zay vola za tsy magnasa fa anareo tsy matany démocratie ameza liberté d'expression olo ameza liberté de manifestation io raha zay koa agnatin'ny constitution tsotra ianareo agnatin'ny constitution raha volako aminareo jiaby zegny tsisy mamoriporogno eto démocratie agnatin'ny constitution liberté d'expression agnatin'ny constitution asan'ny député agnatin'ny constitution tsisy olo magnaraka constitution io olo magnaraka beko ny mamirahafatimanga ndraiky anareo maramila anareo police anareo gendarme fa haiko position anareo jiaby fa haiko position anareo kazamavozo anareo frère d'arme nde ino raha ataonareo izy koa fa mitondra harma zegny anareo frère d'arme anareo mietrefa karaha nataony capitaine Traoré mietrefa anareo anareo tiady état fédéral mietrefa koa anareo fôty Madagasikara io fa tsy rary fa tsisy raha pare eo tsisy raha pare injustice arrestation arbitraire corruption intimidation assassinat vol de biens mampiasa force anareo mitrangana tout avocat tous les sécurité civile jiaby tokony mitrangana nintsika Madagasikara io nintsika jiaby Madagasikara io natoa zay nandeha ivelany milefa jaly ary zay mahita jalinareo io anareo tsy mavita mivolagna ambila zay agnano solombavavahoaka anareo ambilanareo zay agnano solombavavahoaka anareo fôtiny izy koa reo député a Madagasikara ao fo agnarany fo alitra jiaby ty 50 000 nao afidia masonao magnafody maso tany jiaby ao volaniko zegny HCC CENI tribunal jiaby magnafody maso zany koragna tamin'ny avocat taty resaka affaire-ny Mamirahafatimanga ta parquet à Paris volagninindreo zay tsy choix zay nangataka complément de dossier avy Madagasikara tsisy namezandreo or que anareo zay mitape sur internet affaire-ny Mamirahafatimanga io bois de rose pierre précieux armement santé raha jiaby ninazy ary tsisy olo ambelany miditra koa zay ty hiditra koa amboariny dossier miaraka amin'ireo député aby io exemple Jean-Luc Diavolojara fôtiny tsy tia andafo raha Diogo Cerezo ke
Stendaf, bon, anao ty, tu vois, karaha zegny. Niany izy amizao le javolojary volako aminareo, amaray izy avy aminareo, possible anareo jiaby. Niany izy nangala, alainy, alamanda exemple. Zavanareo nareo jiaby pasira laboratoire, mitomaniza nareo ato. La pêcherie, mitomaniza nareo ato. Fôty raha koa tiana alainy. Itsivanga, ils emploient la force. Miarka nulnaz, miarka diabo. La plupart nous diabo a fudin vola am vava, a fudin vava am vola fo. Zegny vidéo tsika niany tamy resaka labanany, zegny volango io tsy député io. O tsy député Madagascar, nde za mangataka ro jiaby mi démissionne. Anareo vahoaka mietrefa. Olona kadala za zalake. Olona kadala za. Lafo zay miaro. Ambilafo zay miaro. Zana kadala anao. Zana montena nde ka ianao ty za. Ha, ataoko ty. Mas passeport anareo. Ay ndefako andafa anareo. Aya. Regninareo depuis. Regninareo depuis ro élu. Nasaky ny volagna. Araikaraika amindreo. Président qu'est-ce qu'on fait me volagna izy. C'est pour dire n'importe quoi. Izy volagna fo fa vandy. Zay raha volagnin'ny président la république volako aminareo zegny vandy fo. Tsisy araiky raha mariny. Magnaraka amizay olo jiaby. Régionéral aby io magnaraka. Maramila koa ne victime. Maramila jiaby victime. Vahoaka malagasy jiaby ne victime. Io volako zay tsisy côté, tsisy meriny, tsisy non, jiaby victime. Are olo sasasasa nagnabo fo agnatin'ny club 48 secte volako aminareo io fa mahazo raha. Zay masaky tsara président, merci président. Tsara fitondragnanao président. Tsara nino. Atsika lake kone. Comore devant tsika. Ombiagna atsika nampinjagna vola Comore. Zay volaniko amin'ny communauté internationale ka aza amiagna vola eky Madagascar. ONU avienareo aty miza prison Madagascar. Les droits de l'homme est bafoué. Tsisy droit de l'homme. Prisonnier zegny c'est inhumaine volako aminareo zegny tsy mihinan-kanigny olo. Zegny nataoko vidéo en français, maromaro nataoko aby, nalefako vidéo aby. En français izy, ary fa maro olo mikeky mivolagna ataova multiplier, ary tsy maintsy rongana le fitondragna mavandy. Ary tsy maintsy apetraka le ta fédéral. Nde tianareo nde tsy tianareo. Anareo mila leader. Christian Fakanjo leader. Magnatonga izy anareo. Zay vognony. Tsy anareo misolelaka. Zay vognony. Tsao niany magnasary mangingigny anareo rongana fitondragna io mandeha milomay agny olo fatio mandeha milomay amin'ny Christian Fakanjo agny. Le chidon. Tsy zegny io. Zay raha miobserve anareo fo. Fô nanareo fa tsy mahita amin'ny vola boka. Fa nafody masonareo jiaby amin'ny vola mambravaty manga. Anareo fa tsy mahita boka. Zay ndraiky mahita fo. Anareo tsy solombava vahoaka. Zay ivelana aty solombava vahoaka. Anareo jiaby tokony miala. Zay masaky mamaly za, je suis là. Libre. Valiako anareo volanko zegny. Maventy général Bomba igny Richard Ravalman akory tsy nangigny izy niany. Za miamby izy mivolagna fo baka. Izy koa jolay volagninareo zegny. Allô? Za tsy nandeha l'école karaha nareo volanko. Fa za fo mavita mamala anareo. Fôtiny fahitako maso
raha mandalo a Madagasikara, zaho nijaly ta Madagasikara, histoire anaka nisoratiko, zaho nijaly, ary même mes pires ennemis volaniko zay tsy tiako mijaly karaha io. Or ke za mavita mipetraka tsara, miprofite retraite naka, tsy za zegny. Maro olo mivolagna aminaka, anao vileza fa anao gadjen'olo e. Zegny volaniko, ambila za mivolagna, vonenareo za mitrangana, toy zay za mivivre mandoalika ankilanareo, jamais de la vie. J'ai un peu de fierté. Zegny tokony nataon'ny malagasy jiaby, ayez un peu de fierté. Voleza misolelaka. Mila hitatsika, mila enaratsika, mila zavatsika, karakory erreur nataony Kobesy, erreur nataony Kotity jiaby, iotsika mihetsika. Zava Sankara nagnano erreur. Olo mivolagna zay efa nagnano ta 91, nagnano ta 2002, nagnano tamin'ny nagnano koa ne Sankara firy. Zava capitaine Traoré nitrangana. Azonareo zegny. Donc, vos excuses à la con, me dire, zay baka fa nagnano, faux. Anareo tsisy corones volaniko zegny. Mbola tsy ampy igny. Sasany volagna taminaka, anao avant France, amin'ny fomba saky mivolagna. Non. Depuis 2018, tamin'ny coronavirus, za fa contre fanjakana io. Heureusement, Jean-Luc Diavolojara tankilanaka volaniko zegny. Zegny za tsy magnambela Jean-Luc Diavolojara io. Za tsy eka fodindreo, resaka tsy haindreo lalàna, restaurant naka mila fody fa Rue Colbert mila mibiagna. Za nikeky Jean-Luc Diavolojara. Va Jean-Luc Diavolojara, anao restaurant, ka za magneky anao. Za tsy nagneky. Nandeha garde à vue za tsy magnino. Navita garde à vue za nagnazava tsara tamin'ny commissaire. Jusqu'à niany zay roen'ny commissaire, d'accord. Aminaka izy. Donc, alohanareo volagna za fa, tsy magnano, agny za bivava. Nagnabiagna restaurant za, firy olo niasa taminaka atao. Aro tsiry karaha mandro. Bebe ny karama ataony karany. Tsisy olo mahazo serveuse zegny agnontanianareo, izy koa serveuse mahazo 1,5 million zegny. Tsy maro serveuse mahazo zegny. Mampindra olo za. Magnano social za. Firy olo mila fagnapiagna, nampiako. Za tsy volagna angaragnandreo. Firy anareo nagnano politique to. Nangataka vola taminaka, jusqu'à niany tsy nampodinareo. Za fa tsy volagna angaragnanareo. Za mirespecte anareo. Azonareo zegny, alohany volagna fa, agny fo izy bevava. Io vavanaka io volaniko zegny. Voilà. Donc, atsika vahoaka, jeunesse, voleza anareo volaniko zegny, ankadalendreo. Anareo université, amy curari, anareo mietsefa. Lycée technique, jiaby, piasan'ny secrène. Anareo tsy mahazo retraite nareo. Zanakanareo, vilagnanareo mandehana amy lalabe. Io tsy mampiadolo vilango. Tsisy arma zegny. Gendarme militaire zegny mavozo. Fôtiny ireo civil karaha ataotsika izy koa reo miala amy la caserne ao. Vadindreo civil. Anareo vadiny gendarme, vadiny maramila, vadiny izy koa raha misenareo andeha hiady vahoaka kazamiagna raha io reo, kazamiagna raha io. Zavanareo izy koa reo tsy mandoalika boka. Io comment ça? Faiblesse ny lehilahy. Kazamiagna. Kazapidirigna an-tragno. Voilà. Donc, bébé, vidéo tsika igny, zay volaniko mietsefa atsika vahoaka e. Surtout tsika boka avaritra aty volaniko zegny. Surtout atsika boka avaritra aty. Mietsefa zala fa raha ty fa nahy grave e. Nde rano fo tsisy aminareo zala. Nde jiro fo anareo mbola pijaliagna. Donc izy koa karaha igny raha
manjoso aminareo zala on vit pas dans le même planète alors hein. Izy koa manjoso aminareo igny vous êtes dans une autre planète que j'aimerais pas y vivre hein. Ah oui, firy olo miplaindre ao, firy olo mavozo mivolagna, mavozo gadra, anareo koa fa migadra tsy anareo maso, anareo nefa migadra ha, tegna migadra anareo, fôtiny anigny hoaninareo ne possible tsy hitanareo fo eky. Or que gadra ty exemple avlanko aminao, reo tsy maintsy mihina 3 fois par jour, mazo télé koa reo, raha jiaby gratuit. Zegny la plupart, alotsika andeha gadra, alotsika andeha maki tragno e, alotsika andeha maki labanka amby lafo agny, tranquille, tsy miasa anao, tsisy vola, maty. Nde économie fo tsy possible, hitanareo zegny, marary zanakanareo, marary madaminareo, tsy anareo raha ataonareo. Anareo lehilahy, anareo mavita mizara karaha zegny zala, za zala tsy mavita e. Izy koa zegny mampanjoso anareo, za tsy mavita. Nde zanako fa papa tsisy coca antragno, za fa mitomagny aby ke, io ma tsisy coca, allo même à 3 heures du matin allo mitrangana, allo mandeha mizaha comment station service, allo mandeha mizaha coca zegny, tsy possible, zanako tsy mahazo raha zegny, tsy possible, ambilà koa za tsy mihina volanko zegny, ambilà za koa tsy mihina, izy koa za hoe zanako tsisy raha, fôty raha zegny avoa volanko aminareo, za zegny tsisy volany goûter, tsisy volany goûter mandeha l'école, mitsimpigny amy lalabe, za tsisy raha tahorako volagna aminareo, tsisy raha sitriko aminareo, mitsimpigny amy lalabe. Par contre zegny nampatanjaka za, azonareo zegny, zegny nampatanjaka za. Tanareo, za mipetraka rue Point 6 io mandeha l'école jusqu'à lycée français agny, mandeha vity maraindraigny, mody mandeha vity, midi mipody koa mandeha vity agny, mipody koa, azonareo zegny presque allez 15 km par jour, zegny mampilomay za io, zegny mampatanjaka za io, azonareo. Zegny volanko, ce qui me tue pas me rend encore plus fort. Ary tsisy olo mavita mivolagna aminaka vilaizy eky anao, vilaizy akaza mivolagna eky anao, moramora anao, non. Olo araiky fo mavita tsy mampivolagna za, zanahary lera za maty agny, zegny za micontinue fo za, ary za tsy kivy, ary aiko zo fa tôt ou tard tsy maintsy andeha. Fôty exemple anaka olo positif fo, Nelson Mandela 27 ans izy nigadra, azonareo zegny, Sankara maty izy, misy olo nanimba Sankara, za africain jiaby volagninareo, sasany zio fa mivolagna bon réviser accord ty, même la Côte d'Ivoire, réviser accord tsika zegny, karaha zegny fomba, fa kaza mety ankadalainy olo fa la France fo ambadiky raha jiaby, la France ambadiky raha jiaby, la France c'est normal, reo mizaha intérêt-ndreo, izy koa olo adala eo devant ke, adala olo devant eo ka dirigeant corrompu aby io ke la France ataonareo fa izy adala, non, au contraire, izy koa tsy la France za tsy karaha ty, ok. Bon, merci anareo, bon dimanche à tous. Réveillez-vous, c'est tout ce que j'ai à vous dire. Réveillez-vous, continuez à vous battre. Io volanko zegny adio isan'andro io, isan'andro miada anareo mivadinareo, miada anareo mizanaka anareo, miada aminareo patron-nareo, miada anareo amin'ny asanareo, tu vois. Exemple izy koa firy CV napetraka anareo, exemple volanko zegny, araiky tsy nandeky aroe tsy nana za vola za igny nagnano tsisy raha pare, anareo koa tsy miady, azova angalanareo iasa, karaha zegny, fomba koa karaha zegny. Ka 91 tsy navita ke, 2002 tsy navita, 2009 tsy navita ke, niananareo volagna fa karaha io fa défaitiste igny aminaka, défaitiste. Heureusement volanko Madagasikara tsisy ennemi extérieur fa intérieur, atsika gasy samby gasy ennemi tsika volanko zegny. Député nareo abognosanareo a Madagasikara igny, nareo fa ireo zeo koa fa rongana, ireo jiaby milefa en France, voilà, azonareo.